nerede? Buradaydı. Onu da almış. Allah'ım sen onu muhafaza eyle. Belli ki bu kız bir iş edecektir. Niyeti bellidir. Artuk Bey, Alpler'den haber vardı. Görmüşler mi Aslan Hatun'u? Bir çoban Konya yolunda atıyla giden bir hatun gördüğünü söyledi. Yalnız başına mıymış? Yalnızmış beyim, Karayaz atıyla gidermiş. Aslan Hatun'un adıdır. Haklı çıktın Halime Hatun. Ya Aslan saraya varırsa? Ya bu Emir Saadettin soysuz ona bir şey ederse? Abdurrahman, tez Alpleri Aslan Hatun'un peşine gönderirsin. Başına bir iş gelmeden ona yetişmeleri gerektir. Emrolur beyim. Dua edelim de Alpler yetişsin Aslan'a. Aslan Hatun. Kahroldu. Seni elimden kimse alamayacak Saadettin. Kimse. Yapmaz. Bedeli ağır olur. O bana çok kaldı.
Aslı'nın olmasına gönder. Turgut da Ertuğrul'u benim öldürdüğümü öğrensin. Bu bir emirdir Kayral. Yapacağım Emir Hazretleri. Bu avrat obasını yollayacağım. Yeter ki siz iyi olun. Emir Hazretleri. Emir Hazretleri. Emir Hazretleri. Emir Hazretleri. Emir Hazretleri. Günalp Bey. Daha fazla askerin canı yanmasın. Seninle hesabımızı burada göreceğiz. Kimsenin daha fazla kanı dökülmesin. O halde bitirelim Ertuğrul Bey. Teslim olasın Günalp Bey. Bırak gayrı inadı. Emir Saadettin'e sadakatin nice beyin canından olmasına mal oldu. Buna bir son veresin. Senin gibi bir aile teslim olacağıma ölmeyi yeğlerim Ertuğrul Bey. Sen ne kadar da akıllı bir kadınsın var ya. Önce bana ihanet ettin. Sonra da Türklere. Şimdi ne yapacaksın? Tekfur Kritos'a mı ihanet edeceksin? Sen benim kardeşimi öldürdün Ares. Tekfokritos ise beni Türklerden kurtardı. Ona neden ihanet edeyim? Üstelik ben sana ihanet etmedim. Sen kardeşimi öldürmenin bedelini ödedin. Evet, kardeşini ben öldürdüm. Peki ya Türkler? Onlar sana ne yaptı? Ertuğrul sana sahip çıktı. Türkler seni aralarına aldılar. Artuk Bey gibi biriyle evlendirdiler. O zaman ihanet neden? Onları hiçbir zaman benimsemedim. Mecbur kaldığım için onlara sığındım. Orada kalmam için evlenmem gerekiyordu. O yüzden evlendim. Bu ne kadar da hüzünlü bir masal var ya. Ama her zamanki gibi inandırıcılıktan çok uzak. Neyse, keselim bunları. Şimdi burada yine aynı çatı altında aynı amaç için buluştuk. Ertuğrul'u yok etmek. Ama gözüm üzerinde olacak var ya. Eğer bir hatanı görürsem emin ol. Sana acımam. Cehennemde yan Ares. Cehennemde yan. Toydaki beyler Saadettin'e isyan çıkarmaya kararlıydılar. Lakin devletin çökeceğini tahmin ettikleri için vazgeçtiler. Sen de onları durdurmaya çalıştın Ertuğrul Bey, öyle mi? Senin yalanların ardı arkası gelmeyecek mi? Ha? Sonunun geldiğini gördün. Kendini sağlam almaya çalışırsın. Nice masumun canını aldın. Bundan gayrı iki cihanda da bunun bedelini ödeyeceksin. Saadettin'in iti, eli kanlı katili olarak gebereceksin. Baba git. Geberesin Ertuğrul.
Sadakatin nice beyin canına mal olsa da bugün burada canını almayacağım Münat Bey. O katili sağ koymayasın Ertuğrul Bey. Saadettin köpek beni öldürmek için elinden geleni yapacaktır. Lakin Uç Bey'i sen olduğun müddetçe ne Karacahisar'a ne de obama zarar vermeyecek kadar şerefli bir adamsın. Bizim derdimiz devletle değil, Saadettin köpek itiyledir. Gayrı o it bir hesabı varsa gelip bizzat benimle görsün. Şimdi seni azat ederim Münat Bey. İnşallah hakikati görecek kadar yaşarsın. Haydi git. Bu iş burada bitmez Ertuğrul Bey. Evet, bir daha karşılaşacağız. Destur var mıdır Mahperi Hatun? Gel. Mahperi Hatun'um. Ne oldu? Emir Saadettin'i öldürmeye kalkışmışlar. Ne dersin sen? Kim? Kim böyle bir şeye cesaret etmiş? Bir kadın hatun. Kimmiş bu kadın? Kim olduğunu bilmiyoruz. Ya Emir Saadettin? Yarasının ağır olduğunu işittim. Şimdi nerede? Bilmiyorum. Odasında olmalı. Bu bize Allah'ın bir lütfudur Abdullah. Odasında can çekişirken, çaresizken onu öldüreceksin. Devletin ikbali buna bağlıdır. Devletimiz için, sultanımız için canım fedadır Mahperi Hatun. Gel Ares gel. Beni çağırmışsın Kritos. Sana önemli bir görev vereceğim Ares. Bana çok önemli bir görev ha. Nedir acaba? Ikea'ya gideceksin. Ikea'ya mı? Niçin? Bu mektubu imparatora götüreceksin. Ertuğrul'un Söğüt'e yerleşmemesi için bize bir ordu gerek. Mektupta her şeyi imparatora açıkça anlattım ve ondan ordu istedim. İyi de Emir Saadettin zaten Ertuğrul'un işini bitirecek. Bize oradan için lazım. Sadece Ertuğrul değil elbet. Emir Saadettin Samsat seferindeyken bundan istifade edip Karacahisar'ı da geri alacağız. Umarım imparator ordu ve asker göndermeyi kabul eder. Edecek Ares. Söğüt'ü bırakmamak için ve Karacahisar'ı geri almak için mutlaka edecek. Sen de o ordunun başında buraya geleceksin. Ben yola düşeyim o zaman. Göreyim seni Ares. Unutma. Bu gelecek orduyla hepimizin intikamı o Ertuğrul'dan alınacak.
Erkin Bey? Emir Saadettin'e Toy'u haber eden iti yakaladı. Buraya askerlerini gönderip katliam yapacağını bildiğim için yola revan oldum. Haber vermeye geldim. Lakin geç kaldım. Nice yiğit beyimiz, Alp'imiz katloldu. Erkin Bey, obalarınızı tez vakitte olduğu yerlerden taşıyasınız. Ardınızda da iz bırakmayasınız. Aksi takdirde Emir Saadettin askerlerini yollayıp çoluk çocuk demeden katledecektir. Öldürülen oba beylerinin obalarına haber etmeliyiz. Onlar da kendilerine emniyete almalı. Ertuğrul Bey, Saadettin köpek hırsları uğruna nice yiğidi katletti. Nice beyi yok etti. Keşke sen de Yunalp'i öldürseydin Ertuğrul Bey. Yunalp'i öldürmenin bize bir faydası yoktur. Onun niyeti iyidir. Er ya da geç gözü açılacaktır. Bizim hedefimiz Saadettin köpektir. Nice Bey öldü. Lakin nihayetinde isyan çıkmadı. Devletimiz ve obalar birbirini boğazlamaktan kurtuldu. Ne yazık ki başımıza tac ettiğimiz bu devlet bu gidişle Saadettin köpeğin olacak. Olmayacak Erkin Bey. Canımız pahasına da olsa buna müsaade etmeyeceğiz. Vakti geldiğinde de Emir Saadettin'i öldüreceğim. Ertuğrul Bey, yiğitliğine, gözü karalığına diyeceğimiz yoktur. Mutlaka sonuna kadar mücadele ederiz. Lakin ya köpek ölmezse? O vakit isyan size ananızın ak sütü gibi helaldir Erkin Bey. Lakin tüm çareler tükenmeden devlete isyan etmek olmaz. Onu öldürmeyi başaramazsın. Saadettin köpek bunun hesabını bütün Türk obalarından soracaktır. O vakit obaları alıp dağlara göç etmek gerekir. Sonra da eli pusat tutan kim varsa isyana girişecektir. Devlet selamete erene dek hepimiz kaçak hayatı süreceğiz. Devleti köpek belasından kurtarana kadar otağımıza, obamıza dönmek yoktur. Dağ düz demeden, kar kış demeden yollara revan olacağız. Belki bir daha obalarımıza bile dönemeyeceğiz. Her şeyi göze alıp bu işi bitireceğiz. Biz şafakta yola düşeceğiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Amin. Bizi zor günler bekler. Zor günlerde yiğitlere düşen katlanmak, takat getirmektir. Cefanın her türlüsüne razıyız. Eğer hepimiz sabır gösterirsek bu işin sonu selamet olacaktır. Devletini sevenin, yurdunu sevenin vazifesi budur. Emir Saadettin odadan canlı çıkmayacak. Bu işi hızlıca bitireceğiz. Sonra da ona sadık bütün askerleri öldüreceğiz. Bu gece sarayda çok kan akacak. Ama devlet de temizlenecek. Siz ne cüretle Emir Saadettin'in odasına böyle destursuzca girersiniz ha? Emir Saadettin nerede? Emir Hazretleri ordusunun başında sefere çıkmışlar. Şimdi derhal dışarı çıkasınız. Yalan söylüyorsun. Birileri Emir Saadettin'i öldürmeye kalkmış. Nerede o? Elini zırvalarsın sen. Demek Emir Saadettin'in nereye gittiğini söylemez. O vakit bu yerdeki kanların hesabını da sen verirsin. Tutuklayın bunu. Bırakın beni. Ne ettiğinizi sanırsınız siz. Bırakın. Bırak.
Gayrı ne saklanabilir Saadettin? Şükür ki ölümden zerrece korkumuz yoktur. Bilesin ki ne ettiklerini yanına koyacağım ne de bana vurduğun bu zincirler iddetimden seni koruyacak. Geber Saadettin. Geber ki cihan temizlensin. Emir Hazretleri. Aslan. Emir Hazretleri, o hatun öldü. İyi olacaksınız. Emir Hazretleri, iyi olacaksınız. İyi olacaksınız Emir Hazretleri. İyi olacaksınız. Kayrol. Kayrol. Burası neresi? Kervansaray efendim. Sizi öldürmelerinden korktum. Onun için buraya getirdim. Benim burada olduğumu biliyorlar. Öyle Emir Hazretleri. Gizlice getirdim sizi buraya. Hala. Bu keskin zekanın karşılığını misliyle göreceksin. Eğer sarayda kalaydım. Mahperi Hatun fırsattan istifade beni öldürmeye kalkardı. Emniyettesiniz Emir Hazretleri. Emri istirahat buyurun. Dur. Aslan, cesedin olmasına gönderdim. Emriniz üzere gönderdim Emir Hazretleri. Onun ölüsü bana Ertuğrul'la Turgut'u verecek. Ordunuz hazır sizi bekler. Gücünüzü topladığınız vakit yola çıkacağız Emir Hazretleri. Destur var mıdır Mahperi Hatun? Gel. Neler oldu Abdullah? Öldü mü? Odada askerden başka kimse yoktu efendim. Lanet olsun. Neredeymiş peki? Asker ordusunun yanına sefere gittiğini söyledi. Nasıl? Nasıl olur bu iş? İşittiklerimiz doğru değil miymiş? Doğru olduğunu düşünüyorum. Nasıl? Yerde kan izleri vardı. O vakit işittiklerimiz doğruydu. Bir hatun Saadettin'i öldürmeye kalktı lakin kendisi öldü. Saadettin de gizlice saraydan götürüldü. Başına gelecekleri bildikleri için saraydan gizlice götürülmüş olmalı. Ordusu da Samsat'a gitmek için onu bekler. Aşağılık soysuz. Demek canını kurtarmayı başardı. O hatunun kim olduğunu öğrenin. Emredersiniz Mahperi Hatun. Sultan Ağa'dan ne vakit döner? Bilemiyoruz efendim.
İyi gördüm seni. Sayenizde sultanım. Geldiğini kimse biliyor mu? Hayır, kimsenin haberi yok. Bilirsiniz. Geçtiğim yollar bile tanımaz beni. Bilirim, bilirim. Seni buraya mühim bir vazife için çağırdım. Emredin sultanım. Devlet çalkantılı günler geçirmektedir. Boynumuza sarılan bir yalan var. Ve gün geçtikçe bizim olmaktadır. Gayrı o yalanın başını koparıp nefes almamızın vakti gelmiştir. Emir Saadettin köpek değil mi? Emir Saadettin Köpek. Onun ölme vakti çoktan gelmişti. Varlığı hem devletin hem sizin itibarınızı zayıflatmaktaydı sultanım. Çok şükür. Sultan Alaaddin Keykubat Hazretlerinin ruhunu şad edeceksiniz. Ona layık olduğunuzu göstereceksiniz. O vazifede seninle birlikte birisi daha olacak. Ancak onunla beraber olursanız bunun üstesinden gelebilirsiniz. Kim sultanım? Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'im. Hoş gelmişsin Ahmet. Hoş bulduk beyim. Gel hele. Nedir havadisler Ahmet? Beyim. Tekfur Kritos beni Nikea'ya göndermek ister. Hayrolsun. Nikea'ya gidip imparatordan Tekfur Kritos için bir ordu isteyeceğim. Ordunun başına geçip buraya getirmemi ister. Söğüt'ü bırakmamak için elinden ne gelirse yapar. Mesele sadece Söğüt değil beyim. Saadettin Köpeğin yokluğundan faydalanıp Karacahisar'da geri almak ister. Peki ya sen? Sen ne yapacaksın? Babamı Söğüt'e yerleştirmeden evvel Saadettin Köpeğin kellesini alacağım. Beyim, seni yakaladıkları yerde idam ederler. Tedbiri elden bırakmayasın. Sen müsterih olasın Ahmet. Gidesin. Gidesin ve imparatorun göndereceği ordunun başına geçesin. Ordunun başında sen olasın ki ordu bizim emrimizde olsun. Biz bu yolda her türlü cevri, cefayı, eziyeti göze almışız evvelallah. Bizi de tasa etmeyesin. İdam ipi zalimin elindeyse adalet kılıcı da bizim elimizdedir. Allah yardımcın olsun Ertuğrul Bey. Allah hepimizin yardımcısı olsun Ahmet. Beyim, Saadettin Soysuz'u bize yakalamak için her türlü imkanı seferber edeceğidir beyim. Biz de vazifemizi bitirmeden yakalanmamak için elimizden ne geliyorsa yapacağız Mamsı. Eyvallah beyim, eyvallah. Devlet köpeğin elinde. O eli kökünden kesene kadar her şeye katlanırız evvelallah. Şimdi tez obaya varıp durumun ehemmiyetini herkese anlatalım. Hem biz sevdiklerimizle de vedalaşmış oluruz. Bu vakitten gayrı herkes obasını, otağını, yatağını, döşeğini unutsun. Emir Saadettin ölene dek hiçbirimize huzur yoktur. Ya Saadettin Köpek ölecek, devlet kurtulacak, ya da biz öleceğiz, devlet çökecek. Başka yolu kalmamıştır. Buyruk senin beyim. Buyurun senin. Saadettin'i Samsun seferine bilerek gönderdim. O seferdeyken bize sadık olan emir ve subaşılarına hazırlık yapacaksınız. Saadettin sefer dönüşü Sivas'ta dinlenecek. Saadettin Köpek bana itibar eder. Hatta çekinir de. Sefer dönüşü onun itimadını daha da kazanır.
neymiş, devlet kimmiş, buyruk kiminmiş herkes görecek. Gayrimüslim bitmiştir. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşi. Bilinsin ki devlet paşa geldi. Şimdi kuzgunların kanını kıracağız. Sen yoksun. Sen öldün. Seni öldürdüm. Sen öldün. Sen yoksun. Ne Ertuğrul'uyum ne de Turgut seni yaşatmayacak. Ölümün onların elinden olacak. Buna asla güçleri yetmeyecek. Sen bir hiçsin Saadettin. Selçuklu devletinin sultanı olacağım. Onların leşleri ise kuzgunlara yem olacak. Sen zavallı bir hiçsin. Yalnız başına. Sefil biri olarak öleceksin. Utanç içinde. Ben rahmetli sultanımız Keyhüsrev'in öz oğluyum. Anam Şehnaz Hatun beni sultan olayım diye doğurdu. Gayrimeşru evlat muamelesiyle büyüdüm. Doğrudur. Lakin Selçuklu tahtının varisi ben olacağım. Sen öldün. Ertuğrul da Turgut da ölecek. Soyunuz tükenene kadar hepinizi tek geberteceğim. Seni seven, saygı duyan tek bir fani bile yok. Etrafına baksana. Yalnızsın Saadettin. Yapayalnız. Hala sultan olacağım dersin. Sen adanın gayrimeşru bir evladısın. Öyle de kalacaksın. Emir Hazretleri iyi misiniz? Gel. Ne var? Gülat Bey geliyor. Hemen gelsin. Bu da Yaver Aydoğmuş'un Karacahisar'dan yollamış olduğu mektup. Hala var ya vazifesini halletmiş olmalı. Ne yazıyor Emir Hazretleri? Tekfrokritos, Ares'i imparatorluğa ordu toplamak için yollamış.
Emin mi ağabey? Dayan. Onundur. Bir oğlum bir kızım var lakin. Kızımın özlemini için annemsizsiniz. Kavuşura mı yakınız? Kız evlat mı başlıyoruz? Allah inşallah sizlere de nasip eder. Amin. Peygamber Efendimiz de 4 kız babası. Kızlara ayrı bir ihtimam gösterilmiş. Bir hadiste evlatlarınıza eşit davranınız. Ayrı dahi tutacak olsanız kız evlatlarınıza üstün tutunuz diye buyurmuştur. Benim de balacıklarımız olacak inşallah. İnşallah. Turgut kardeş, bu vakte kadar hep emmi oldun. Gayrı babalık vaktin gelmiştir. Hayırlısıyla Aslan Hatun'la senin de balacıkların olsun inşallah. İnşallah kardeş, inşallah. Hele şu badireleri başımızdan bir atlatalım. O da olur evvelallah. İnşallah. Aslan Hatun da nice zorluklara göğüs germiştir. Çok yiğit bir hatun. Onun dirayeti olmasaydı çavdarlar bu kadar dayanamazdı. Gayrı sizin de mutlu bir yuvanız var ya. Sizden yana içim çok rahattır. Eyvallah beyim. Eyvallah. Ben ondan razıyım. Allah da ondan razı olsun. Dediğin gibi beyim, çok sıkıntı çektim. Bir türlü gün yüzü göremedim. Şimdi yine ayrılacaksınız. Bu da zor gelecektir ona. Doğru dersin beyim, doğru dersin. Lakin gene dirayet gösterecektir. Hele babamıza sağ salim varalım. Bir görüp helalliğini alayım. Kafidir. Destur var mı? Gel Güler gel. Emir Hazretleri, kim yaptı bunu size? Bir hatun. Ertuğrul göndermiş. Kendi baş edemeyince beni öldürmek için bir hatun gönderecek kadar hayasız ve töresiz oldu mu? Ertuğrul. Hainlerin toyunda isyan peşinde koşarken saraya da katil yolladı demek. İsyancılarla bir olmuş, hepsini öldürdü. Lakin Ertuğrul Bey, Garkın Bey'le yeğeni Kutlu Bey'le bir olup elimden kurtuldu.